Слава Україні! Фахри каравулна селямлап Украина ве Түркия президентлері Маринск сарайына кірді. 3 сааттан зияде Володимир Зеленский бе Реджеп Тайып Эрдоган эйе тазаларынен бері бірлікті иқтисади ве арбейш бірлікні қырмышғалінден себеп ярмаданы терк етмеге мечбур олған қырым татарларға берілмек керек олған ярдымны музакире етті. Ми обговорили становище наших співвітчизників і перш за все кримських татар, які формують міст історичної дружби між нашими країнами. Ми в усіх подробицях переглянули всі наші спільні проекти щодо підтримки наших співвітчизників. Түркия президенті Украина ве Русия арасындаки музакирелерде аражола білгенні да бір кере таздықлады. Эрдоган кергінлік барышық шекілді чезлежегіне Украинанын бұтынлығы Қырым ве Донбаснен бераберлікте тікленежегіне умут еткенін айтты. Зеленский ise чешіт формат ве чешіт мейданчықларда музакирелерге азырылғанын білдірді. Я дякую пану президенту за тверду і послідовну підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, за активну участь Туреччини у Кримській платформі задля звільнення Криму і захисту прав кримчан. Мови і про підтримку кримських татар, і побудову житла для переселенців з Криму. У цій справі дійсно є прогрес. Впевнені, що незабаром буде і результат. А саме імплементація цього важливого проєкту в Херсоні, в Миколаєві, в Києві. Имзаланған аңлашмалар арасында Байрактар пилотсыз учуcu алетлері құрылмасының кеңлештірілмесідір. Украина президенті қайдеткеніне көре, президентлер авиация ве мудафа санайы меселелеріні диққат айырған. Бұл есе мемлекетлерінің стратегик ишбірлігінің приоритетлерідір. Украина ордысы үшін Байрактар шirketінің пилотсыз учуcu алетлері Украинада ішлеп шығарылажақтыр. Я зі схваленням сприймаю меседжі українських посадовців, передусім пана президента, які мають здоровий глузд та ставлять діалог на перше місце. На сьогоднішніх перемовинах я ще раз наголосив, що ми з радістю приймемо у Туреччині саміт на рівні лідерів або ж на технічному рівні. Адже Туреччина, керуючись логікою, думає, як понизити градус замість того, щоб роздмухувати пожежу. Украина ве Түркия сербест тежерет аққанда аңлашма имзалады. Президент Зеленский бұл весіқаны тарихи деп екі мемлекетінің эяллығы юксележегіне умут ете. Иқтисадият назерлігінде сербест иқтисади зона аңлашмасы мемлекетіміздің иқтисадиятыны 2%-ға арттырajağını білдіре. Навіть до підписання угоди наша взаємна торгівля встановила рекорд і зросла за минулий рік до 7 мільярдів доларів. Більш ніж наполовину. Це доказ, що наша мета, наша домовленість, наше прагнення обох президентів, обох країн, а це 10 мільярдів доларів більш ніж реальна. А угода про вільну торгівлю допоможе досягти і більш швидко, ніж ми очікували. Одним із найважливіших стрижнів економічного співробітництва є наші інвестори в Україні. Ми пишаємося тим, що наші компанії успішно виконували і виконують в Україні інфраструктурні проекти. Хочу ще раз подякувати пану президенту за довіру до наших компаній. Бунен берабер Түркия, Харьков ве Львовта Украина есе Анталияда консуллық ачмаға аңлашты. Украина арбейіні шахси жетон граната парчасындан құртарған. Бұл адесе чаршамбе күні Саба Донецк вилаетіндегі Гнутова сыңыр кечті территориясында ерлешкен селясыз бөлгеде юз берген. Анда рус ишгалжілері ВОК 17 гранатасыны ташлаған. Украина арбейлерінің модулі ноқталары зарар көрді. Яраланғанлар жоқ. В нагрудном кармане лежало посвідчення. Ось, і жетон так от пробило, і посвідчення зупинило, було вигнуто з воска. Бунен берабер душман азақ дені заялосы ве ишғал етілген Донец жеварында теш ачқан. Ишғалжелер водяное койны қорчалыған Украина арбелері позицияларыны 82 калибрлы майнларынан ұжым еткен. Талаковка ве Песке қасабалары янында есе граната атыжы тәртібатларыны құлланған. Украина майжелері душманға қаршылық көстерген. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння
та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Руз дүниясындан көзі қайтқан соң ишгалжелер бөлігінден қачты. Украина телекөздік қызметі Луганск вилаятында bulunған. Ишгалжелерінен берабер Украинаға қаршы женклешкен Исиянжының Катериновка койы янында тулмасы аққында білдірді. Еркек яғмажылық себебінден апске ташланып азат етілген соң ишгалжелерге қошылды. Малек тақма ады олған Исиянжы, атыжы снайпер ве граната атыжы еді. Украин ордысынан зырхлы техникасыны үжім етейді. Бұнен берабер рус ишгалжелер оңа қызмет үшін мукафат берді. Тұтылған еркек арбилештірілген қанунсыз группаның тешкіл етілмесінде шеклене. Біраздан оңа сыңғырламат етбіріс айланажақ. Малек өз жинайетлері үшін 8 жылға апске ташлана біле. Еркек Украина телекөздік қызметінің хадимлеріне ишгалжелердің не үшін қачқанын аңлатқанда айлесінен көрушмеге істегенні ве ишгалжелерден көзі қайтқанын айтқан. Хочется домой, хочется детей увидеть. Я детей из этой войны не видел сколько. Дети в Украине проживают? Да, на Украине. Что хотел бы передать тем, кто тебя знает, своим сослуживцам, близким? Сослуживцам нет. А вот близким, ну там, кум, сестра, тетка. Я здесь. Если что, пишите, отвечу. Ну и дочь, пап уже навоевался. Ишгалжелер махкемеджесі Азамат Юповнан евінде тінтув кечірілген вақыт бұлынған шатлар ве статистлеріні чағырмаға рет етті. Бұны адвокат Эмиль Курбединов Русияның Жөнебербе махкемесінің отырушындан соң хабер етті. Қарасу базарда Азамат Юповнан евінде полис ұжымы өткерілген вақыт көветшілер еркекнің чекесіне пыштав таяндырып, есақланған эдебиятны евіне ташлаған. Ишгалжелер махкемесі май тарафы берген шекеетлерінің чоқусын рет етті. Тек фонограф экспертизасыны япқан мутихасысына чағырмаға изін берді. Имай тарафының фкіріне көре, язылардаки сес Азамат Юповқа айытды келдір. Защита желала допросить всех, кто принимал участие в этом следственном действии, в обыске, в том числе и понятых. Однако суд отказал нам в этом, сославшись на то, что достаточно показаний скрытых свидетелей, которые сказали, что все прекрасно было и так далее. Вот. Также суд отказал в допросе статистов, которые были на опознании Июпова Азамата Ага, которые абсолютно не были на него похожи, которые находились там в камуфляжной одежде. Суд также отказал. Суд также отказал в вызове экспертов, которые готовили лингвистико-религиоведческие экспертизы, сославшись на то, что достаточно выводов, которые там. Ну, в общем, каждый сделает для себя выводы, с каким уклоном сейчас проходят эти судебные заседания. Очень возмущена прошедшим сегодня на заседании за то, что слово, данное нашему адвокату, было ходатайство, которое он представлял на этом заседании, было во всем отказано. А как защищать тогда невинного человека, если во всем отказывается? Получается, что они все по накатанных идет, и даже просвета какого-то не видно. Стахва возмущена до предела. Джезаханеде шарайтлер дешетлі олғанандан себеп Азамат Юповнан сағлығы феналашты. Эслі башлы еркекте юрек хасталығы ағырлашқан. Адвокат Сезори берлігінден мабусына керегі кібі бақмаға талап етежек. Нас потревожило его состояние, потому что он начал жаловаться на боли в сердце, и, соответственно, никакую медицинскую помощь ему там не оказывают. Он, например, не может подняться даже на второй, на третий этаж. Сегодня судебное заседание по его просьбе проходило на первом этаже. У него сильная одышка и внешний вид очень такой уставший и бледный. Да? Он сказал, что несколько раз просил его проверить, то есть врача в следственном изоляторе, просил его провести кардиограмму и провести обследование, но на данный момент, к сожалению, ничего это не проводится. В связи с этим я намерен подать соответствующие жалобы и написать в следственный изолятор, что все-таки провели надлежащее медицинское обследование Азамата Ага. Азамат Юпов кечкен сене февральның 17-сінде ишгалжелерінің күтлеви тарамалары вақтында тұтылды. Қырым татарына Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде ве Русияда әкиметні күчнен запт етмен тұлығында қабатлайлар. Бұйдырма жинайет үшін оны 20 жылға апске ташлай білелер.
Ишгалжилер Фарос паркына yok etmege devam etti. Yerli sakinler anda erkun eb balabanlaşkan çöplük obalarının videosinen paylaşa. Bu videoda kuruculuk aletlerinin gürültüsü eşitli. Фарос паркында bala lagerinin kanunsuz kurulması devam etmekte. Yerli sakinlerinin malumatına göre umumen alganda Quruq topraklarında 100'ge yakın obyekt, musafirhaneler, musafir villaları, yaxta klublar, diving merkezleri, çok katlı parking ve bus sport kompleksini kurmağa isteyler. Yaltanın işgalciler mahkemesi insanlarının şikayetlerini keri qaytarap, kuruculuk işlerini toxtatmağa ret etdi. Qırım prokuraturası mahkemede basını açıp, Фарос parkında kuruculukna jen kanunları ve adetlerinin bozulması dep tanımakta. Мусор, грунт. Ne yerde olsa olsun ama hukumdarlıkta. Ne yerde olsa olsun ama hukumdarlıkta. Qırımdan sabık işgalciler prokurori Natalya Poklonskaya yangi vazifege tayinlendi. Rusiya prezidenti Vladimir Putin'nin fermaninen onu Россотрудничество agentligi yo'lboshchisining muavini vazifasine tayinlediler. Bu agentlik chet elda rus propagandasının tarqatilmasi ve SNG devletlerinin ishbirligining bekitilmasine uğraşa. Ebelsi Poklonskaya Cabo Verde adlı Afrika Cumhuriyetinde Rusiya elchisi olacak edi. Faqat Ukraina Tышкы ishlar nazirligi Cabo Verde hukumatine sabık prokurorning jinoiy faoliyati haqida bildirgan so'ng Poklonskaya Sankt-Peterburg'ning o'z isteginin elchi vazifasidan voz kechdi. Poklonskaya yangi ishda çalışgan vaqt chet elda yashagan ruslar, shu jumladan Ukrainada bulungan ruslarning munosabatlarini inkishof etmege so'z berdi. Qrim ishg'ol etilgan so'ng Poklonskaya davlat xainligi sababidan Ukrainada qidiruvga aylantirildi. Covid hastalarının yangi rekordi. Geçken kun Ukrainada Çin virusu 40 binge yaqin insanda belgilendi. Bu pandemiya başlangandan beri eng yüksek göstergichdir. Aynı vaqtda evvel hastalangan 30 bingden ziyade Ukrain tuzilgan. 200 kishi hastalık ağırlaşması neticesinde vefat etken. Ukraina Sağlık naziri Viktor Lashko bildirganine göre tunevin pandemiya başlangandan beri birinci kere 100 bingden ziyade insan PCR test topshirdi. Onun sözlerine göre bu tibbiy sistemanın hazırlığına gösteri. Faqat nazir insanlarni sağlıktan, ekimlerini mesul tutmağa ve o'zini hastalıktan qorchalamağa çağırdı. Вакцинуйтесь. Уникайте контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції. Носіть маску. Обмежте відвідування місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте приміщення. Часто мийте руки з милом. Не торкайтесь очей, носа, рота немитими руками. Не відвідуйте робоче місце, якщо у вас є симптоми хвороби. Роботодавці, дозвольте дистанційний режим роботи всім, кому це можливо дозволити на період ускладнення епідситуації. Şimdi Covid'ga uğragan 27 binge yaqin hasta hastaxonalarda buluna. Ekimler aytganına göre Ukrainada Omikron shtammi tez tarqala. Covid'ning boshqa variantlarına göre Omikron daha yuqunchlidir, ama insonlar uni yengilja kechiri. Lashko hastalık ağırlaşmasından tek aşılanıp qorchalay bilgenini ayta. Ilkevela esli başıllar yan-yanaşa ketken hastalıkları olgan insanlar ve ekimlerge aşılanmağa tavsiye etilmekte. Основні групи ризику – це літні люди. Імунітет з віком послаблюється і стає менш ефективним у боротьбі із коронавірусною хворобою, який може мати серйозні наслідки, коли вам за 60. Та люди із хронічними захворюваннями, яким слід пам'ятати, що за наявності хронічних недуг ризик ускладнень COVID-19 значно підвищується, тому важливо захистити себе від них. Qırımda kene Covid hastalarının sayısı arttı. İşgalciler hakimiyetinin şubeli hesaplamalarına göre 1125 Qırımlı Covid'ge uğradı. Da 11 insan hastalıqni yengip olamağan. Frankistan karantin sınırlamalarını yumşattı. Covid hastalarının sayısı artqanına bakmadan hukumet sokaklarda maskalar giymesini lag'u etmege qarar çıkardı. Bunun beraber konsertler, sport yarışları ve başka tedbirlerge kele bilgen insanlarının sayısı sınırlanmay. Stadionlar, kinoteatrlar ve cemaat nakliyatında kene aşamak ve içmek mümkün. İnsanlar ofislerde çalışabili. Скасування обов'язкової віддаленої роботи для мене означає, що я повернуся до офісу та побачу нашу команду. Це важливо. Також знову повернуться теплі дружні стосунки. Я інженер і так цілими днями працюю за комп'ютером. Робити це вдома було дуже складно.
Кечкен ай Франкистанда ковид хасталарынын рекорды кайд этилди. Шу сырада бутун Авропада карантин сыңырланмаларына емшаты башладылар. Ингилтере ве Данияда базы ковид кайделеринден ваз кечти. Devletlerinin hukumetlері буны япа, чүнки шымды дүнияда эң чоқ инсан да юқынчылама еңгілжа кечірген омикрон штамына уграй. Відчуття свободи від маски просто прекрасне, тому що з нею було незручно, особливо в окулярах, які постійно запотівали. Крім того, на вулиці носити маску марно, думаю, це не потрібне обмеження. Я можу дихати, а ще знову бачити обличчя людей. Мені було дуже сумно, коли виглядало тільки по півобличчя. Ми всі усвідомили, наскільки важливо, коли видно все обличчя, а не тільки верхню частину. Франкистан акимиетінде айтқанларына көре яңа ковид сертификатлары ишке түшірілгені үшін ковид сыңырламаларына емшаты болдылар. Эвелсі болевесі қаны тестіні тапшырған сон алмақ мүмкін еді. Шымды есе бұл сертификатны тек ашыланған инсанларға берелер. Франкистан үкіметі февраль айында бұтын ковид қайделеріні ләғу етмеге үміт ете.